Abuɛemmar d lbaz. Wagi d yiwen ubuɛemmar, akk ass d icqirriw ifrax. Yeɛni d lbaz la s-yeqqar, rniɣ-k a dderya n baxbax. Tazwara lbaz yeḍs-itt-id, d acu ara yaggad deg-s? Meɛna amcum yessas-itt-id, tewwi-yas-d ar d ixelleṣ. Ad tt-yeddu fell-as yewwet-it, yesrekmaj-it irkelli, syin ɣer dagi iɣiḍ-it, yenna-as: "Ruḥ ddu syagi, ruḥ ad isahel Rebbi, at wexxam-ik ḥwaǧen-k. Di nekk d acu ara k-nini, ḥeqrent tlawin ḥeqreɣ-k." A wi ttnaɣen d wi t-yifen, ulamma ad yexṣer yerbeḥ, yat ijebbed d asawen, attan lfayda n ṣṣeḥ. Wamma s wigi i ɣ-d-imutlen, kra din akk d asgerweḥ.